Ega yemwe, nka bino bintu nitayemwo ngo ntegura ivy'amamariyaje, none ngibi biranyanikiye. Asha, ndabona umuti niwo kubivamo, kubera ko ndavyitamwo bikangirira nabi namaze kubijamwo. Ahubwo reka nterefone na chéri, ndamubwire yuko jewe ngoma ndabihebe. Aya kweri, reka ndamurondera hakiri kare, sinirirwe ndita mu rudubi kweri. Asha, oui, karibu. Hodi. Karibu. Ah, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Mbere usanga nariko ndakurondera guteshimwe. Urabonye? Meze neza. Meze neza. Nawe ni sawa? Karibu, karibu, je ndagukeneye. Ndumva ufitiye bishasha byinshi. Kanzana agatebe ndakubwira. Ari. Ariko nawe ni sawa? Ni sawa. Umva rero ukuntu bimeze, azi ko mu minsi yeze nakubwiye dutegure mariage itariki 30 z'ukumunani. None hahindutse iki? Jewe nagomba nakubwiye yuko ngoma ndabireke, tubihagarike, kuko ahantu hose nari nizigiye amafaranga nayabuze. Abari bayamfitiye bose, umva, basaba ayo bamfitiye, nari nzi ko ari ayiwanje, ntayo bampaye. N'amadiri yose arimwo arahomba. Reka. Rero Nabyo je nari nje kugira ngo mpereze amafaranga ahubwo. Amafaranga yiye? Amafaranga nyene ngura ibya nkenerwa, igitenge. None gukora mariage atari igitenge ufise n'ukuri. Nanjye ndakubwiye ati kubera atagitenge nyene mbona nshobora kuguha, sibyo? Nyene wabuze ni Mama, vyinshi. ndakubwiye tubivyunguruze na komite, mama ndayitelefone ndayibwire yuko Wari wamaze gutegura n'amatariki. None hako nita mu ruzi ndarubona, mama ndabihagarika. Nukuri chéri, naho ntumara amazi. Urumva none nakuzana tukamarama turi mu rugo, ntabwo bizokunezera. Oya, jivyo ntavyo nemera, ahubwo nyarutse uhereza amafaranga. Namba warambarire dukore mariage, je nari nzi ko ufise amafaranga. None wambarira dukore mariage ata amafaranga ufise? Je nari ndayafise nta Ushoboze nyene. nka tani matera wari bwugure urara ku kirago. Matera yo ukagira twese twakoze tujya kugura. Yareka. Matera nzogwandikira guharya turyame. Je ndara ku kirago. Umviriza, aya stari ntayo ndaronka. Tani matera ufise ntumbwire. Umviriza, n'aya stari ntayo ndaronka. Ivyo birakuraba, iyo aranje ahantu yakura. N'inzu sindayibona aho tuzoyikura. Ivyo birakuraba. Ah, nari ndiko ndabikumenyesha aho kuntahura nk'umukunzi uca uvuga ngo Niwe birandaba. warambariye dukore mariage, nagira umbarira dukore mariage ufise amafaranga. Ariko nyene vyahindutse, tubihindure. Tubihindure gute? Iyo aranje. Basi, wenda baza biwanyu ba pamudogo. Wenda azi ko usenga. Oya, Genda ubisengere uhereze basi. amafaranga ngura ivya nkenerwa. Uzogaruka basi mu ndwiza ndakubwira ko nabihevye burundu cyangwa byakunze, kuko nabwo ndibwo muri aka kanya nta nzira nimwe mbona. Sawa. Ahubwo ntahura akanyumva nuko ntera imiragwe gusa. Ngira ya Mana ikunda abubakanye, ngira ibyo bicira inzira. Muramperetse nyesha ndabira ukuntu vyifashe. Ahubwo kiyo ndamubona. Oh chéri, gute? Meze neza. Amakuru yawe? Urakomeye? Waje kundaba? Asha, nanjye rero nari nakubwiye ko tugomba twunguza itariki, kuko nabona yuko uburyo bwanze. Mugabo nagomba nakubwire yuko mariage ku 30 z'ukumunani izoguma yabaye. Ni ukuvuga kuva tuvanye yewe, nakubwiye ati genda usenge Imana yawe, hari igihe byocamo. Naciye nja gusenga, ndavuga ati: "Imana, n'ukuri bijemo." Ego rero, abantu bari bafitiye amahera bose baciye bayampa, na ntuzenya na Kerementi yaciye ambwira ko azontiza imodoka. Gisaveri wese yambwiye yuko ari amahera ahava mpa. Mbere niyo yangiye kuraba muri ville, ubona duciye duhura, umenga miliyoni 2 zose. Urumva rero, vraiment ibintu byose ahubwo cyo ubyandika ubimpe. Cumpereze nayo amafaranga. Wewe ca wandika ibintu byose ukeneye bikenewe ubimpe. Hari ibintu byinshi nshaka kugura nyene kugira ngo nitegure neza. Ni ukuri. Sawa, nukuri rero ndiko Ndabona Imana yabikoze. Nukuri Imana yabikoze kandi iriko ikoresha abantu. Abantu benshi bariko baranterera, bariko baranshigikira. Hariho n'abakiriye amagurupe bambwira ati nukuri rema abantu bariko barita ubugeni buzogenda neza cyane. Nuko wari uje kundaba, nanjye nari ndakubwiye ko ngiye gutora akantu ngaha muri ville ngo tujane, hama byose ivyo tubipanga byose nyene bizogenda. Nico gihe cyo gukunda umuntu. Chéri. Kanda sa. Chéri we, kandi uguma wisamaza, ubwo nyene aho waributse gushimira abantu badufashe mu rubanza. Shawe nyene asha uguma wisamaza kweri. Ahubwo rero nariko ndaraba mu magurupe ukuntu abantu bitanze, ndaba Nukuri ndaba uko baradukoreye umuti. ndaba uko urubanza rwagenze. Baradukoreye umuti. Nukuri vyari biryoshe, Mu vyari bisanzwe bitarasi. urukundo batweretse. Reka, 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 reka. Jene. Shabara nukuri rukacurira nukuri. Nabonye ko banditse batweretse urukundo. Chéri wa mama. Oya, siko mama si byari byandenze. Oya, byari byandenze. Umviriza umunezero wa motoye. Umva, nibutsa abantu baduze bafata amatike hafi Bujumbura, abadutereye ibintu bitandukanye, ukuntu bitanze, amakomite atandukanye. Shano. Vraiment. Badukoreye ibintu bizima. Barigoye, abavuye kure, abafashe ingendo, abatashe bwije, abo bose vraiment kubera Arisha twebwe. N'abadusengeye bakisonzesha. Baguma bambwira, umupasitori yaguma ambwira ngo nukuri barisonzesheje. Urubanza rwanyu mureme harya hose naguma nari nakira bazi ko ari nakubwiye ati tunabihebe. Abakozi b'Imana bari babirimo neza, umva neza, baradusengeye, ibintu biragenda neza, gusa barankubitiye agapoema. Vraiment, oya, ni Imana, nukuri Imana yabakoresheje. Cyane, bari bagateguye gute? Nukuri. Nawe nta nukumbarira from. Oya, yari surprise rero, indirimbo baba bari bambwiye. Oya, sinari kukubarira, nashaka kugira ngo ndakurize, nawe rero ntiwari ugoye kurira. Rero nkuko wari ubivuga, vraiment abantu badufashije No kubashimira. Nukuri. Nukuri bakwiye gushimira. Ni intwari. Imana Bavyitwayemo ibahezagire. neza, umutima batweretse baze bawereke n'abandi. Nukuri babikoze neza cyane. Kandi ibyo bakoze byose narabibonye vraiment. Amakado. Vraiment. Je nukuri sinidoga. N'ubumengano uzakorera. Ahubwo ruzobisubire. N'ubumengano na vraiment, kuko urukundo basi, urukundo batweretse, ukuntu bitanze, je nari namaze kubiheba. Tuzosubiramo mariage. Je nari nakubwiye ati tubihebe. Uzoyisubira. Nari namaze kukubwira ati tubihebe, kuko Tuzogira narabona ko imana. atanzira mugo bantu baritanze, urya akanyemerera iki, uwundi iki, uwundi akitanga, ubundi ngo nzoduka gutyo, baraheba ubuzi bwabo. Amatike. Ibitoro. Amatike. Basi nyene yarahiye. Nukuri Imana ibahezagira abantu bose bagize icyo bakora ku Imana rubanza rwacu. ibahezagire. Yego, ahubwo waragize icyo unyoza. Oya, vraiment ndabafise ku mutima, kandi n'abandi baze ko bafise ku mutima. Fata telefone ubashimire mu magroupe, babwire. Asha. Nubwo nyine Yego. ntacyo twobahereza, urabizi, ntacyo twobaha, mugani Imana yo mu ijuru ibahereze umugisha mwinshi. Yego, Imana ibahezagire, basubize aho bakuye umwe wese mu cyo yakoze, kandi natwe vraiment neza badukoreye tutuma tuyizirikana. Cyane n'ukuri. Kandi nawe ndagushimiye. Naje kandi Ariko ndagushimiye. wanyemeye. Naje wanyemeye, urabizi. Sawa rero. Imana ikomere umugisha mukunzi wawe. Biranezereye ko kumbe nawe uzirikana badufashije. Cyane nyine, ndabazirikana ko badufasha ibintu byinshi. Okay. Byinshi Genda rero. cyane. Ubu urategura hama. Reka ndabe utwumva ndakora. Isikara kugenda neza. Gusa wibuke kubashimira. Urakoze, mu make ndababwira bose ko badufashije cyane. Sawa.